Hello, ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni Ku·balme channel-ona. Dakemna da·alde anga badia biapo na·simang ma·sia ma·sijama. Mijasan anga cinematic video dake tariatahamo na·simangna ia scenery-rangko na·simang nibo. Mo, ki·sangchi nikaman nikatchengenma. Na·simang nikemna ma·siengenmo anga badia biapo, da·o anga na·simangna ia biapni gimin bang·gija na·simangna video tariatengamo. Nikena chinga niken rona gita i·ba. Rona gita i·baimna da·ode chinga ino neng·take roenga. Ia biapara Nisangram ong·amo. Changsatai anga na·simangna video tariatengamo vlog dakemna. Mai mai achongchakani aro nianirang donga, iano tarigiminrangko anga na·simangna mesokatnamo. Hai da·o an·ching video-ko sulsul name rake mai maiko tariako na·simangna mesokatnane. Unigimin na·simang nie dongaibo, skip ka·nabe, unode name rake rongtale nikenmo achongchakanirangko tarianirangko na·simang name rake nina gita man·gen. Unigimin da·o an·ching niangnamo mairangko taria. Hai nina. Ia na·simang nikengenmo ia pulrang inoni a·bachenga. Dakemingna ia nikatenggipa, ia nok nikatenggipade Damra Panchayat ong·amo. Iara Nisangram biap. Dakemna iarangko taria nibo pulrang. Ia nibo. Ia nike taria. Dakemna iarang. Iade bike chakkaosa donamo. Dakemna ia nikatenggipa iarangde, ia nikenggipade ide maibanisan, narikel maibasamo, mane agana, bipangsa. Uniko tarigipasa, dakemna iako bucket-rangko tarie donamo. Dakemna changgipanade ga·su ga·su tarina changamo. Ia nibo, iara mai botol. Ia Tuborg botolrang dongamo, Kingfisher-ni botolrang, iarangko tarijok nike sile nibo. Ia mijasa manga na·simangna cinematic video dakemna tariatachim. Na·simang nikuja ong·ode uni link-koba anga description-o on·atna dong. Nikna ia nibo ia ka·mao nikenggipa tyre mo. Changgiparangnade sile tarina changaiamo. Ia nibo. Iaba ge·sa, iano ge·sa tyre-o. Maibaimna ia Tuborg botolrangko tariamo ba ia. Chi botol habi jabi ringanirango taria iaba ua. Chi botol ringchakani imanigipa ira. Nature Pure nakgipamo mineral water-niko tarigipasa. Ia nibo. Ia chi dakemna ia chira rochakna dake taria. Ia chi ge·sa ga·sugipa donga ia cycle mo. Cycle ia nibo Nisangram ine seako nikenga. Dakemingnade ia Nisangram Road Park ine seamo, Damra 72 GP na. Iarangko nibo. Iarango bi·sarangna dudet dudet dake perona tariana. Dakemna iaba nibo mo mineral water-rangniko, botolrangniko nike taria nibo ia. Ia noni mesokatenga. Da·o anga na·simangna sulsul dake mesokatgenmo ia niatbo. Ia noni tarianga. Ia nibo. Ia joloni tariangamo, da·o anga ia side-chiniko mesokatchikanaha. Ia na·simang niangaibomo. Name dake mesokatenga. Ia niangbo, iara achongchakani bi·sarangna dal·arangba asongemna perona gita man·genmo dudet dudet na man·gen aro. Dakemna ia cycle, ianode anga achong man·jok, gadu man·jokmo. Na·simangni ua cinematic video nina gita man·gen. Silakaide tyre de mo iara mai. Maini tyre ira, dal·amo. Garini sangonde ira. Dakemna ia asongchakani ge·sa. Dakemna ia chiba pulrang nibo. Iaba botolniko tarigipasa, ia nibo. Mo. Ia nikenggipa botolniko tarigipasa, iara Tuborg botolrangnisa. Iarangko taria bisongde. Nisangramo mo biapde. Na·simang i·bakujaode nina gita man·gen iarang nibo. Ia asongchakani ge·sa. Ianoba Tuborg botol mo bang·a. Ia nibo. Dakemna ianoba ge·sa. Ianoba botolrang dongamo, ia botolko ino ratemingna. Iako ratemingna ino pul tariahamo. Ia asongchakani. Ia ge·sa donga. Name nisangbo mo, name nisangbo. Ia. Dakemna iarang nibo. Dakemna ia ge·sa asongchakani. Dakemna ia mande. Ia mingka i·ba. An·tang mikkangko mesokchenga ia mande. Ianiba YouTube channel donga, Santi Vlog. Binikoba anga description-o on·atna. Dakemna iarangba bong botolniko tarigipasa. Dakemna iara donation hatnamo. Donation box. Nok dake tariaikoba. Ia. Ianoba ge·sa asongchakani donga. Ianoba asongchakani ge·sa donga. Dakemingna ianon bon·aijokmo. Ia chini nigipade. Dakemingna ia nikatenggipara gaon ponchayatna Damrani nisangamnimo. Ianoba ge·sason chikani dongkuenga. Uchide iano pulrang donga. Dakemingna inoba ge·sa asong chikani donga. Dakemingna ia chingni super bike. Ia Kawasaki Ninja. Maina agana ZX 10R nakbamo. Damni super bike chingni. Iano da·o chinga iba. Dakemingna iarangko niba iaba uan maibako tarigipasamo iarangba. Mineral water-niko tarigipasa sile sile tarijok. Ia nibo. Dakemingna ino asong chikani donga. Dakemingna ino neng·takanimo asong chikani iani pulrangkoba mesokatnamo. Ia nibo. Iarang name nisimo chel·aoni anga mesokatchangna. Ia nikenggen silahamo tariade. Dakemingna iarangsan dongaia da·alni an·chingni nikanide mo, nisangamo iarangsan dongaia, dakemingna bilisa a·bri nakgipa donga. View point mo. Uchi re·angjoakon, indiba nina re·anga ong·ode na·simangna mesokatgen. Dakemingna da·alni vlog-kode ianon dontongainaha. Dakemingna nisenggipa sakantikon mitela, changgipin video an·ching name niangskainahamo. De sakantikon mitela. Bye bye.